Бисмиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам маршалла ду бусалбачу нахе. Цхьа бархӀ бутт хьалха, апрель баттахь, хӀокху Путинан пехотинцаша Шелара цхьа примерно 30 бусалба кӀант дӀа а вигна, цунна чувоьллира кхара. Цу хенахь дуьйна кхара чубоьхкина латтош бу уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Рамзана телевизор чу охьа а хиъна, совещанехь цхьа къамел дира-кх. Иштта и кӀентий ас ахча а луш, Имарат Кавказ юхане денна а, иштта беш болх бара, шаьш иштта и кӀентий хьалийцина олий, иштта заявление доккху Рамзана телевизор чухула. ТӀаккха цул тӀаьхьа сразу аьлча санна аса Рамзанна жоп делира. ТӀаккха цу жоьпехь аса билгалдаьккхира, и кӀентий сайца зӀенехь ца хилар, цара соьгара цкъа а ахча даьхна ца хилар, цкъа а аса царна ахча дӀахьайтина ца хилар, и билгалдоккхуш дуьхьал вистхилара со. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и къамел хиллачул тӀаьхьа ах шо хан дӀаяьлла, цхьа а доказательство яц. Рамзана я цу Путинан пехотинцаша цхьаммо билгалдаьккхина шаьш бохург бакъ хилар. Цул тӀаьхьа оцу вежаршна статьяш йина кхара. Статьяш опубликовать йина, наркотикаш, 228-й статья. ТӀаккха цу статьяшца уже хенаш еча, и вежарий чубохка а болийна кхара. Царех цхьаъ ву Хашханов Салехь бохуш. Цуьнан 228-й статья йоьалгӀа часть йина кхара. ТӀаккха цигахь бохург хӀун ду оцу статья чохь, а? ХӀара Салехь наркотик ша еш вара боху, тӀаккха уьш юхкуш а вара боху. ТӀаккха вай а Шелара и вовшашаьрга хиттинера вай. Иштта цунах лаьцна хӀун эр дара аьлча, и наркотик ярий, йохкарий-м дуьйцур дац, и наркотик цкъа цуьнан ган а гиний-те аьлла. Иштта вовшаш ву шайна боху иза. Цкъа цуьнан вообще иштта ган а гиний-те аьлла. Цо и куьйгахь латтар-м дуьйцуш дац. А хӀокхара динарг хӀун ду? Наркотикаш еш вара, ша изготавливать еш вара, тӀаккха юхкуш а вара аьлла статья йина. И статья йина 15 шо хан тоьхна хӀинца, хӀокху деношкахь хилла хӀума ду иза. Ах шо хьалха Рамзана телевизор чу охьа а хуий, иштта Мустафиновс ахча а доуьйтуш, тӀеман, короче, кечъеш группа яра боху, хьажалаш, ах шо хьалха. Цул тӀаьхьа, ах шо даьллачул тӀаьхьа тахана наркотикаш статьяш еш и нах чубухкуш бу. А получается вопрос. Сабар дайша, типа, тӀеман кечлуш болу нах, нагахь санна аша бохург даже бакъ делахь, иза а бакъ дац. И бакъ хилчий, царна там 208-й статья я 205-й, там терроризм, НВФ, цуьнца связана статья хила езара хери? ХӀан-хӀа, яц. 228-й наркотикаш статья шу-кх еш. Эцо билгалдоккхуш ду-кх кхара лелош дерг. И делаш цаьрца фабриковать дина хилар. ХӀокхеран шайх хьекъал ма даций, шаьш хӀун дийцина а, шаьш маца дийцина а дуьйна, кхарна хаа ма ца хаьий. ТӀаккха и ша волу и 30 кӀант а нахана гергахь, нахана муха бовзуш бара, уьш хиттича, Делахь гӀиллакх-гӀуллакх долуш, дуьйна, шайн дин лело гӀерташ, хила ма безара, дуьйна, бусалба нах бара-кх, шаьш деллачех дош лардеш, шайн ламаз-марха а долуш, иштта бовзуш бара. Цхьаллигора я цхьа герзий, цхьа переворот де гӀерташ бохуш долу хӀума хилла а дац. Нагахь санна и хиллехьара, хӀинца соьца зӀе хилла а боху цара. Цул тӀаьхьа бархӀ бутт хан дӀаяьлла-кх, соьца хилла йолу зӀе а билгалъяьккхина яц кхара. Елхьара запись хьагайта езарий кхара. Царна приложить де езара. ТӀаккха а суна цхьа статья йолчух тера ду-кх шу Конституцехь, юй царна дӀаяздина. Иштта дуьйна, Зеламхица зӀене ваьлча, хӀара статья ю аьлла. Шайн муха хуьлу шун а? Даже зӀе хилла а боху аса-м. Кхана Ӏуьйранна цхьаъ лаца там бу-кх аша зӀе ерг, масала, соьца зӀене ваьлларг. Муха хир ю и статья? Зеламхи зӀене ваьлла аьлла хир йолуш ю иза, я керла цхьа статья юкъаяьккхина аша? Цига парламенто заседать дина, короче, керла статья юкъаяьккхина хир ю-кх аша цигахь. Отдельно шайн парламент ю бохуш цхьа хӀумаш ма дуьйцу аша. Иза билгалъяьккхича, муха ю и статья а? ТӀаккха ас царна ахча а даийтинехь, и ахча ас муха даийтина, тӀаккха цара хӀун эцна цу ахчанах? ТӀаккха охьаяхка и уллигаш хьагайта уьш. ХӀу цхьа герш ду цара эцна, хӀу ю цара эцна, масала. Уьш делахьара ма, уьш гойтар ма дарий? Эцо билгалдоккхуш ду хӀумма ца хилар. Уьш долчу хенахь вайна ган ма гиний, уьш видеош муха йоху дац, гой шуна меттехь герз хьаладаьккхина, понятойш бу, хьенехаш бу бохуша. Цхьа болх бо-кх уьш. Иза, ден, и спектакль хӀотто йиш ма яра шу, ну, хотя бы и спектакль хӀоттий гайтийша? И спектакль ма ца хӀоттийша эццехь. ТӀаккха эцу телевизорчул дина долу къамелехь а Рамзанца кхин цхьа хӀума боху цигахь. ХӀара ду-кх аша лелош дерг боху, хӀа? Гой шуна, шу бахьанехь а хӀоккхул нах чубохкийти-кх аша боху. Эццехь Рамзанна вайна бехке дуьллуш ву-кх. Аша къахьегар бахьана долуша, хӀара ден Нохчийчоь, бусалбанийн мохк а, хӀокху гӀазкхи Ваня вац, цуьнах паргӀатбаккхар къахьоьгучу хенахь шу чудухкур ду, шу дойур ду бохуш. Ва иза-м кхуза цецвала хӀума а ма дац, Рамзан. И ха хууш арадевлла ма дуй, кху некъа тӀе араволуш верг иштта араволуш ву. Ша вен мегий хаьа цунна, ша чуволла мегий хаьа цунна, ша хьийзо мегий хаьа. Цу хӀуманна кийча а хилла араволуш ву. ТӀаккха хӀокху некъа тӀехь ара а ваьлла, ша кху тӀехь чекхвалахь а, ша ден ялсамане кхочур ву аьлла сатуьйсуш ву, иншаллахӀ. Тхан чаккхе, иншаллахӀ, иштта хир ю. ХӀокху некъа тӀехь, иншаллахӀ, тхо чекх а дойр ду, иншаллахӀ, тхо ялсаманехь хир ду. Иза кхуза цхьа цецвала хӀума а ма дац. Кхуза хӀокху некъа тӀе араволчу хенахь, тхайна хӀумма хир дац аьлла ден хеташ арадолуш ма дац тхо. Цу хӀуманна реза а хуьлий. АллахӀ тхайна реза хилчахьана, Путинна а ден, Путине пехотинцаша а тхайна реза хилчий, ца хилчий ден, бен ца хеташ ден, арадолуш ма ду тхо, иншаллахӀ. А шу дуй, и Путин реза ван гӀерташ долу, и 50 тысяч, и 100 тысяч рублей баттахь шайн лур ду аьлла балха даханаша, шу ду хӀуманна сагатта дезаш дерш. Шайн чаккхе муха хир ю те, мичахь хир ю те, шаьш ден деллачул тӀаьхьа шаьш стенга кхочур ду те аьлла, цу хӀуманна сагатта дезаш дерш шу ду. ХӀинца тхо зӀенехь ца хилла болу нах хьа а луьйцуша, чубоьхкина-кх уьш. ХӀинца 30 кӀант хилийта, 100 хилийта, иштта чувоьллина-кх уьш дуй. Тхо зӀенехь хилла хилийта уьш даже. Масала, дика ду, 100 саг чувоьллина-кх уьш, тхоьца зӀенехь хилла аьлла. ТӀаккха тхан бехк беш бу-кх ахь. ТӀаккха хьоьга хаттар ду, Рамзан, хьоьга а ду хаттар. Хьан хозяеваш буй, хьан кураторш, ФСБшникаш, цхьа а сон Кремль чохь мичахь бу хьан уьш дуй? Цаьрга а ду. ХӀинца хьажалаш, хӀокху кхаа шар чохь Украине дӀа а бахийтина, аша тысячами ден нохчий байитина. Тысячами. Десятки тысяч примерно, можно сказать, уже ранить байтина аша. ТӀаккха, как минимум, масийтта бӀе вуй, кара а ца веш ден, цигахь цхьана вахкавелла дӀаваьлла ден, цхьа украинский полеш тӀехь. ТӀаккха хӀинца 84 тысячи ден кечвеш ву боху ахь дӀавахийта. А цуьнан бехке мила ву, Рамзан? Цуьнан жоп ло, мила ву цуьнан бехке? ХӀинца тхо бахьана долуш дика ду, по максимуму ахь хьалаьцчий, 100 саг, короче, чувоьллина-кх, по максимуму боху ас. Даже шу, аша бохучунна тӀетовжийчий. А шу бехканца тысячами нах байина. КхидӀа тысячами байийта гӀерташ а ду шу. А мила ву бехке цуьнан? Цуьнан жоп ло. А жоп лур дац, Рамзан, хӀокху къамелан а жоп лур дац. ХӀунда лур дац, хаьий хьуна? Хьан хозяеваш буй, хьан кураторш, цара хьуна бакъо луш яц жоп дала. ХӀокху тӀаьхьара шина-кхаа шар чохь а хьайга дина долу хеттаршна а жоп делла ма дац хӀинца. ЦӀа ден лордо охьа а хиъна къамел дира-кх, иштта ас Рамзаннигара деш ду хӀара къамел бохуш. Шу ден лата лууш дуй, ду. Лата лууш дерш хьа а дуьйлий, короче, летвай бара-кх дац на равных. Шу ден 1000 велахь, тхо а 1000 хир ву, цхьатерра герз хир ду вайгахь бохуша, цхьа кхиссалийтар-кх аша доцца дийцича, вай маттахь аьлча. ТӀаккха шуна цу хӀуманна жоп делар, тхо реза ду цу хӀуманна. ХӀоккхул ден герз а деза ден, хӀоккхул тхо долуш ду, тхо цӀа дахка оьшуш дац, тхо уже бухахь ду. И герз ден оха бохучу охьадилла. ТӀаккха, короче, дац, шаьш бохучунна тӀехь чекхдолу аьлча, цул тӀаьхьа ши шо дӀадаьлла хьуна, Рамзан. Аша жоп делла а дац хӀинца цу хӀуманна. Аша жоп лур дац, хӀунда аьлча шу кураторш шуна жоп дала бакъо луш яц. Юха, следующийнаг дара и хьол, Делимхановс къамел дира ден, Мартан тӀе маьждиге вахана. Шайн бераш йолу бакъонаш шу бераши а ю, шайн вежарши йолу бакъо шу вежарши а ю бохуша, и мостагӀаш буй. Шу шайн мостагӀаш, короче, гергара нах, шаьш чӀогӀа уважать беш бу, и бакъош ларвеш шу бохуш къамел дира-кх Делимхановс. И къамел муха деш дара? Рамзанца ваийтина ву ша къамел дан бохуш деш дара. Иза а шуьга дӀаэлира, аша нагахь санна шу бакълуьйш дуй, делахь хӀо меттехь, короче, аша и бакъош ца ларйина меттиг бу хьуна. ХӀо меттехь, короче, дац, аша зударий бераш чуьра ара а дохуш, короче, цӀенош хьадех меттигаш боху. Зударшкара берашара, короче, кехаташ хьадех меттиг боху. Сан и цхьа хьула цхьанна богӀар бохуш дийца дезаш дац, и сан сай чохь хилла хӀума ду иза. Тахана а, и ши цӀено а, со абсолютно кӀезиг сагатдеш ву цу цӀеношна, дац, аша бульдозерш а дӀахьаькхча а, короче, дуй. ТӀаккха тахана а, короче, зударшкара, берашкара, короче, кехаташ хьа а дехха, короче, Ӏаш ма ду шу. И цуьнах жоп ло элира, аша и жоп хӀинца а делла дац, цул тӀаьхьа а шо сов хан яьлла хьуна. Аша и жоп лур дац, хӀунда лур дац хаьий хьуна? Шу хозяевашна бакъо луш яц и жоп дала. Цундела лур дац аша и жоп. Тхуна шуьгара жоп оьшуш а дац. ХӀара къамел дечу хенахь хӀара хӀунда деш дуй, кхидӀа болу нах буй, ца кхеташ болу, царна дӀахаийта шу карахь хӀумма а доций. Я Рамзанна карахь дац хӀумма, я Делимхановн карахь дац хӀумма, я дуьйна Лорди карахь хӀумма а дац. ХӀокхеран массеран кураторш бу ФСБ чохь Ӏаш. Рамзан, ахь хӀара дан деза хьуна тахана, ахь тахана хӀара ала а деза хьуна бохуша, цуьнан хӀора дийнахь хьалуш указани ю. То же самое Делимхановн ю, и царна массарна а ю, начальник РОВД хуьлийла иза, командир ОМОН хуьлийла иза, командир Ахмат полк хуьлийла иза, разница яц. Любой командир, любой начальник, любой министр, церан кураторш бу. Цара бохург хӀокхара деш а ду. ХӀокхеран карахь цхьа хӀума а дац, иза вай нахана дӀахаийта деш къамел ду. Шу карахь хӀумма а доций тхуна хууш ду. Нахана а дӀахоуьйтуш ду вай шу карахь хӀумма а доций. Алхьамдулиллахь, шорта нахана дӀахууш а ду иза. ТӀаккха хӀокху хӀумано билгалдоккхуш ду, хӀокху Рамзан ша ма-аллара, пехотинец Путина ву боху цо. А пехотинец мила ву? Шега дӀааьлларг деш верг ву, уггар самый последний саг ву цу системехь. ТӀаккха кхин а хьуна кӀелахь берш мел сийсаз хила безаш бу ала? Рамзан мехкан да ву бохуш берш, уьш кхин а сийсаз бу. ХӀокху Рамзаннал сийсаз бу уьш. ТӀаккха тахана кхара чу бухкуш болу вежарий, йижарий, тӀаккха кхара чу боьхкина болу вежаршка, йижаршка тахана цаьрга ала луур дара. Иншаллах, Аллахьан хала дац шуна, кхара шуна 15 шо тоха, 30 шо тоха, кхара шуна пожизненно тоха, валлахь, Аллахьан лиъначу дийнахь шу арадевр ма ду цу чуьра. ТӀаккха хӀокху деношкахь вайна гуш а ма ду иза. Нийсса цхьана дийнахь Аллахьа хьал хийца а хуьйций, туьрма чохь берш арабоху. Иза ойла йича доккха хӀума ду шуна и, дац? Ша вообще ойла еш ца хилла волу саг вуй, Дела, ша аравер ву, ша маца аравер ву те, ша кху чуьра ара а вер вуй те бохуш, ойла йина волу саг, раз аьлла цуьнан дагахь доцуша, цхьана деннахь, короче, Аллахь аравоккху. ТӀаккха цу денахь кхиберш барий, шен даржах, дац, воккхавуьйш, цунах куралла еш лелаш хилларг, цуьнан хьал Аллахь муха хийцара? Нахана юкъе ара а ийзош, короче, байинарш бу, чубоьхкинарш бу, йиттинарш бу, бойддарш бу. Нийсса цхьана дийнахь хийцар хӀума ду, хӀокху деношкахь гуш ма ду вайна иза. Жимма хьалха, короче, Афганистанехь ма гира вайна. Кеман чӀургашах тийсош дӀабаха гӀерташ берш дага ма богӀу вайна. Иза хир ду шуна, цхьа де догӀур ду шуна и хуьлуш. Иншаллах, бусалба нах цу туьрмаш чуьра ара а бовлуш, шу дуьхьана эцу кеманашах тӀе тийса а луш дӀадаха а гӀерташ. ДӀавахалуш верг хир ву, дӀа ца вахалуш верг хир ву. Иза нийсса цхьана дийнахь хийцур долуш ду, иншаллах. Ткъа, иншаллах, Дала мукъалахь, бусалба нехан аьтто балахь дац, вай аьтто балахь, бусалба вежаршка, йижаршка а кхара чохь бахкош болчаьрга дӀабоху вай. Иншаллах, цхьа де догӀур ду, тхан каялахь, оха тхайн карахь дерг, иншаллах, дийр а ду шу арадаха. Шу чудухкуший, шу хьийзоший, и дакъа лаьцнарш дуй, шу шадерш, алхьамдулиллахь, дойуш ма ду шу, уьш бойуш бу. Шуьгара массаьргара жоп доьхур ду. ХӀора аша аьлла долу хабаран, аша тӀе еттитан тоьгаш, аша еттитан тӀе пластмассовый турбанашах шуьгара хӀорангара жоп доьхур долуш ду, шу муьлш ду а хаьа. Шуна тахана моьттар ду шайн наркотикаш применять деш царна летать деш ма дуй шу. И цунна хӀуманна ойла а даже кхоьруш, Делара хийцалахь, ма страшная картина ду шайна, коьрта чу деъчий, короче, дац, и таблеткаш тахана чу кхуьйсуш Ӏаш ду шу. Ну, цхьана дийнахь дӀадер ду шу иза. Кху дуьнен чохь дерг шу дӀадаларам иштта кхераме дац, кху дуьнен чохь шуна хӀун дийр ду максимум, тӀе дойур ду-кх шу, масала. Кхин хӀун дийр ду шу, кхин шуна хӀумма даалур дац. Къематдийнахь шуна хир дерг и ду-кх страшно хӀума. Къематдийнахь даиман хир йолу дийнахь жоьжахатехь, вот и ду-кх страшно. Кху дуьнен чохь хьо цӀерга кхоьссича, максимум 5 минотехь дац, вага а вега дӀавер ву хьо. А цигахь ойла йиш, шайн ден жимма а ден ойла де меттиг тӀе коьрта чохь бистен нагахь санна дуй. Цигахь 5 минот даьлчий, 5 сахьт даьлчий ден, 5000 ден дац, де даьлчий, цу чохь дахка дезар ду шу. Шайн лаахь ца лаахь, шу цу чохь лийр а дац. Вот и ду шуна страшно. Цуьнан ден ойла езар аш дац. Ша жимма а и эхарт, и ялсамане, жоьжахати, АллахӀ шун коьрта чу вогӀуш велхьара, эцу хӀуман жимма ойла езара иштта дуй. Кху тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.